Diebelści skrzepice. Rozmyślawa ciede, skąd kyś so wzu, nen dziwny instrument, płezwuny diebelścima skrzepcama, na chternym ryt grają muzykance w kasiepścich kapelach? Ni? Tej ma musiała tym łepło wiedzieć. A było to tak. Lata lateczny do wslydę w jednym mylu na kasiebach żył płyrtk, którym baro lubił muzykę. Sum wymyślił melodię i słowa, a płetymły, grający na skrzepicach, koncertował na płelach, łąkach, w lese, a niechętny podłek na malecci heci. Wa myśli ta, że to był diabeł, który miał wielki muzyczny talent? Ale dze! Na niego śpiew i granie ślachowały za wecim psa, kłecy jamra, a rika nim dzecka, jaci dostało łednęci klapsa. Swoje piesnie łen w jedno zaczynał od słów chłep chłep. Timu też później myl, wieci on mieszkał, ledze płezwale chłopłewłe. Jak nie wierzy tatej, może to sprawdzać na kyrce. Łyzdrzy ta, że płeprywdze je takie wies na kasiebach. Ledze, zwierząta, a nawet kajinsi diebła ju ni młegłe zledacny pyrtkłe wści muzyci. Temu wecmani młódba lesony głe spiwyka wesłac do muzyczni szkłeły do płycka. Cierce dele mu pieniądze na nyłka, ledze przerychtowale jedzenie i łeblecięk, a zwierzęta wesłałe kłeza bez zawiozłagłe na myl. Płyrtk sedzące na kłezy spiwał łeb całą drogą. Chłop, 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 jedzę płyrtyk, kłeza bleci, płyrtek reci, chłop, chłop, chłop. W Płycku profesorowie już są zwiedzele jaciś kłelik do nich jedze. Umyslele są neprzyd zrobić jemu egzamin, bez sprawdzec, cięłą saben do tej szkoły nadywy. Peśno jego płewitale i zaryska płepresiele bez zagrył jaką melodię, a zaspiwał. Kandydat na spiwyka wecygnął skrzepice, płecygnął po strenach z druta zrobionych łączką, a w falsie grający na cały grdzel zapił. Chłep, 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 jujem płyrtyk i rozmieja zagrać siatkłe, metal, rap i rock, chłep, chłep, chłep. Ciejące tak co, profesorowie zaś to palesołusie, a ciej płyrtk skończył występ, przednik komisję zawłeł. Ceś to było, to nie jest piwani, to je brzącie, nie wecy, a trzyskłe woni. Ale je tak lubią muzyką, iścił są diabeł z łizama w łeciach. W tym włeka mergnie nim płeckykuł w nurt, gdzie stajała perkusja. Na głowę włożył są blasiany talisz, którym przecysnął cipkę, a na brzechły łyżeszył malinci bąbęk. W jednej ręce trzymał łączk, w dregu chwacał drewnianą pałką, brodą przecysnął do se skrzepice i prosząco rzekł. Może jeby chłop spróbował granie na perkusję. Ci profesorowie taci łebrysk łyzdrzele zaczęli są głośno śmieć. Jeden z nich podszedł k rodzy, wecygnął diabłowi z rąci pałkę, uderzył nią w talisz, płyty mu w bąbęk, płycygnął za strenę skrzepiców, przesłe chysa, spróbował jeść rys i jeść rys. Nie do wiary! Krzyknął zadzewowune. Te grajesz! Spiwyka i grajka ten nagwes ni żadnym nie jest, ale instrumentem możesz być barobelnym. Chłep, chłep, chłep! Radosno płeckał płyrtk, wedywając ze se snyzi zwanci. Profesorowie zaczęli wiwatować i bić brawłe. Naradzele są i przejaległe do klasy perkusyjno-strenowych instrumentów ze szkłelice łyciele są na nim grać. A płetymły, cysiam dawa ma wiele łepłe wiedył. Waju sami wieta, co je dali, bo nierys może ta łyzdrzec nigłe płyrtyka, jak koncerteje we wszelejacich mylach na świece.